Jalan serta Yesus, jalan sertanya setiap hari. Jalan serta Yesus selamanya. Jalan dalam suka, jalan dalam duka, jalan sertanya setiap hari. Jalan dalam suka, jalan dalam duka, serta Yesus namanya. Shalom dan selamat pagi. Syukur dan puji Tuhan karena kita sempat berkumpul di ibadah online anak-anak sekolah minggu pada pagi ini. Hai anak-anak Tuhan, apa kabar? Diharapkan semua sehat-sehat. Sebelum saya memulakan ibadah online kita pada pagi ini, saya mengajak anak-anak Tuhan untuk berdoa. Mari kita tunduk kepala dan berdoa. Bapa kami yang di syurga, kami bersyukur dan berterima kasih karena Engkau menyertai kami dan menyertai anak-anak Tuhan dalam ibadah online pada pagi ini. Bapa, mohon kiranya kuasa dan berkat-Mu menyertai kami dan mengusir semua kuasa-kuasa jahat yang mengganggu sepanjang ibadah kami pada pagi ini. Bapa, berkatilah kami dan berkatilah anak-anak Tuhan yang mendengar ajaran-ajaran yang Engkau berikan kepada mereka. Semua ini kami serahkan dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Kami berdoa. Amin. Hai anak-anak, mari kita berdoa bagi doa Bapa kami. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah namamu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat.
karena Engkaulah yang mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Aku senang jadi anak Tuhan. Siang jadi kenangan, malam jadi impian. Cintaku semakin bertambah. Aku senang jadi anak Tuhan. Siang jadi kenangan, malam jadi impian. Cintaku semakin bertambah. Shalom, selamat pagi dan selamat beribadah. Selamat hari Minggu juga kepada semua anak-anak sekolah minggu yang berkesempatan mengikuti kelas sekolah minggu online pada pagi ini. Baiklah, sebelum kita mulakan cerita, Cikgu perkenalkan diri terlebih dahulu. Nama Cikgu Flona dari PKK Kampung Guomon Sinusukan. Sudah bersedia? Kalau sudah, mari kita tunduk kepala dan berdoa. Tuhan, Bapa kami yang ada di syurga, sekali lagi Tuhan, kami mengucap syukur kepadamu, kerana sepanjang 6 hari yang lalu, Engkau telah memimpin kami, Engkau telah melindungi kami, Engkau telah membimbing kami, sehingga hari ini Tuhan, kami masih sehat, kami masih kuat, dan kami masih lagi setia memuji nama-Mu. Tuhan, pada pagi ini, sekali lagi, kami ingin mendengar cerita tentang firman-Mu, cerita tentang kehidupan-Mu, mengenali kehidupan-Mu, mengenali pribadi-Mu. Tuhan, bimbing setiap anak-anak yang ada di sini pada pagi ini, supaya kami memberikan sepenuh perhatian mendengar cerita-Mu, untuk dijadikan pedoman hidup kami. Tuhan, kami tahu, banyak sekali kuasa-kuasa jahat yang ingin mengganggu kami. Kami mohon Tuhan, kami minta Tuhan, jauhkan segala kuasa-kuasa jahat tersebut Tuhan, agar kami dapat memberikan sepenuh perhatian mendengarkan cerita tentang Engkau. Tuhan, kami tahu Engkau sentiasa ada di sisi kami, melindungi kami. Untuk itu Tuhan, kami serahkan segalanya kepadamu. Dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus kami sudah berdoa. Amin. Baiklah anak-anak, tiba masanya kita mendengarkan cerita tentang Alkitab hari ini. Tajuk yang akan kita dengar pada hari ini adalah Stefanus melayani orang yang miskin di gereja. Anak-anak yang ingin merujuk di Alkitab, boleh ambil Alkitab dan buka Kisah Para Rasul bab ke-6 ayat 1 sampai 8. Sudah jumpa? Oke. Boleh baca kemudian? Karena sekarang Cikgu akan membawakan satu cerita Alkitab untuk tatapan renungan kita semua. Cikgu harap anak-anak sudah bersedia pasang telinga ya. Ceritanya bermula seperti ini. Semakin ramai orang di Yerusalem berkata, "Kami juga mahu percaya kepada Yesus." Murid-murid Yesus semakin sibuk. Setiap hari mereka harus mengajar orang-orang ini bagaimana hidup mengasihi Yesus. Seringkali mereka dipanggil supaya mendoakan orang yang sakit. Mereka tidak dapat membantu setiap masa dalam hal pengagihan makanan. Kemudian, keadaan tidak berjalan lancar. Ada kaum wanita yang suami mereka sudah meninggal. Mereka memerlukan makanan setiap hari karena tidak ada yang menjaga mereka. Tetapi ada balu yang diabaikan. Mereka merungut, "Di mana bahagian saya? Bila tiba giliran saya, bakul sudah pun kosong. Yang lain mendapat makanan dan saya pula tidak. Apakah yang akan kami makan hari ini?" Seorang lagi berkata,
Wanita-wanita itu merungut dan kehilangan sukacita mereka. Mereka berpendapat tidak ada orang di gereja yang mengasihi mereka lagi. Murid-murid Yesus merasa amat sedih bila mereka mendengar hal ini. Sudah tentu mereka masih mengasihi balu-balu ini. Tetapi mereka tidak mempunyai cukup masa untuk mengawasi pengagihan bantuan makanan itu. Apakah yang kita harus lakukan? Mereka berkata kepada satu sama lain, kita memerlukan lebih pembantu. Marilah kita berbincang dengan kawan-kawan kita. Semua orang yang percaya kepada Yesus berkumpul bersama-sama untuk mendengar apa yang dikatakan oleh rasul-rasul. Tidak wajar untuk kami berhenti mengajar karena kami perlu mengagihkan makanan. Pilihlah di kalangan kamu 7 orang yang mengasihi Yesus, yang bijak, dan yang dipenuhi Roh Kudus. Ketujuh orang ini akan ditugaskan menjaga balu-balu dan mengagihkan bantuan makanan. Kami akan mengajar firman Allah dan meluangkan masa untuk berdoa. Semua orang percaya bergembira dengan hal ini. Mereka memilih 7 orang lelaki yang jujur dan mengasihi Allah. Mereka membawa ke-7 orang ini kepada rasul-rasul yang meletakkan tangan mereka ke atas mereka dan berdoa untuk mereka. Tuhan, jadikanlah mereka setia dalam menjaga mereka yang memerlukan. Berilah mereka kebijaksanaan untuk menjalankan tugas mereka dengan sebaik-baiknya. Sejak itu, ke-7 orang ini membagikan makanan di kalangan orang percaya. Mereka menjalankan tugas mereka dengan baik karena dibantu oleh Roh Kudus. Stefanus merupakan salah seorang daripada 7 orang pembantu ini. Dia mengagihkan bantuan makanan dengan sama rata kepada orang miskin. Sejak itu, balu-balu tidak lagi dilupakan. Mereka mendapat semua yang mereka perlukan dan pulang ke rumah dengan hati yang bersyukur. Tidak ada lagi keluhan dan rungutan. Anak-anak, demikianlah cerita Alkitab tentang Stefanus dan rakan-rakannya yang melayani orang yang miskin di gereja. Baiklah anak-anak, daripada cerita tadi, kita telah belajar sesuatu yang berharga. Apa dia? Yang pertama, kita dapat mengetahui bahwa gereja harus menjaga para balu dan yatim piatu. Yang kedua, kita dapat belajar mengalami nikmat dan kepuasan berkongsi. Dan yang ketiga, berkongsi dengan orang lain dan mengucap syukur bersama-sama untuk berkat-berkat dari Allah. Demikianlah pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu harap semua anak-anak faham dan ingatlah bahwa apa saja yang kita miliki itu datangnya dari Tuhan. Jadi tidak salah kita berkongsi apa sahaja yang kita miliki. Terima kasih anak-anak karena mendengar cerita pada minggu ini. Sebelum mengakhiri, mari kita berdoa. Tuhan, Bapa kami yang ada di surga, kami sangat gembira pada hari ini Tuhan, karena kami telah mempelajari sesuatu yang baru. Kalau sebelum ini Tuhan kami tidak pandai berbagi makanan, kalau sebelum ini Tuhan kami tidak pandai berkongsi makanan, hari ini Tuhan kami sudah tahu. Kami akan menjadi seperti Stefanus, bersikap adil kepada semua orang, bersikap adil kepada ahli keluarga dan kawan-kawan kami. Terima kasih Tuhan, berkat dari firman-Mu ini, kami menjadi orang yang baru, kami menjadi orang yang lebih baik. Tiada kata lain selain kami bersyukur. Terima kasih Tuhan untuk hari ini. Dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus kami sudah berdoa. Amin.
Sekian untuk kali ini. Jumpa di lain hari. Maka Tuhan melihat apa yang kita berbuat, apa yang baik, apa yang jahat. Oleh sebab itulah jangan berbuat jahat. Ingat, Tuhan melihat. Ingat, Tuhan melihat. Saya bacakan Yohanes 1 pasal 4 ayat 11. Saudara-saudaraku yang kukasihi, jikalau Allah sedemikian mengasihi kita, maka haruslah kita juga saling mengasihi. Hari ini untuk penerapan kita akan buat bakul DIY craft. Mari kita mulakan. Mula-mula kita akan garis 2 cm kali 12 cm panjang sebanyak 10 garisan. Oke, saya mulakan. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Oke, kita ukur pula panjang 12 cm dan kita ukur 2 cm untuk lebar. Kemudian garis. Kemudian kita potong. Sebanyak 4 potongan. Kemudian kita sediakan bulatan. Oke, kemudian kita gunting, kemudian lekatkan ini ke bulatan tadi yang kita potong dengan menggunakan gam. Ambil kertas yang kedua, kita lekat sebanyak 3 gulung. Kemudian terbalikkan yang kita sudah gam tadi begini, dan Bengkok, bengkok. kemudian masukkan gelung tadi yang kita sudah gam dan secara selang-seli. Kemudian selang-selikan juga gelung ini dan lebihan tersebut kita lipat ke dalam. Jikalau lebihan terlalu panjang, kita boleh gunting, kemaskan dia. Ambil kertas yang kita tidak buat gelung tadi, gamkan
di tepi dan lekat di bakul. Jadilah bakul. Kunci tangan, mari kita doa berkat. Tuhan memberkati kamu dan melindungi kamu. Tuhan menyinari kamu dengan wajah-Nya dan memberi kamu kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepada kamu dan memberi kamu damai sejahtera dari sekarang sampai selamanya. Amin.